Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь но финн-угор дуннеысь иворъёсын. Дырызлэсь вазь ЕГЭ эскеронъёсты шаерамы ортчизы вить дышетскисьёс. Радлыкез суран учыръёс шараямын ӧй вал. Туннэ нуналлы математика тодметъя сяна люкам баллъёссы тодмо ни. Озьы Россия улосъёсын ӵошатыса, ӟуч кылъя шоро-куспо балл шаерамы вылынгес. Нош англи кылъя экзамен сётэм нылаш 90 балл люканы быгатӥз. Табере тодон-валанзэс эскерыны кылиз на 7000 котыр егитъёслы. ЕГЭ сётон школаос тодмо ни, соос 54 луозы. Тодады вайтом, туэ экзамен ортчоно кабинетъёсы нылъёс но пиос металлоискатель пыр ортчозы. Нош экзаменлэн мынэмез гожтӥськоз видеокамерае. Нош таиз ивортонмы финн-угор дуннеысь. Петрозаводск университетысь студентъёслы карел но вепс кылъёсты дышетэмзы понна коньдон тырозы. Таӵе пуктэт кутэмын вуз кивалтэтэн улосысьтызы выжы калыкъёслэсь кылъёссэс утён понна. Уксё чакламын кылосбуръя факультетын дышетскись егитъёслы. Ваньмызлы тыриськись стипенди вӧзы нылъёс но пиос ватсаса 3000 манет басьтыны быгатозы на. Но эскериськоз дышетоно кылъёсъя тодон-валан люкамзы но. Дэри черкогуртын дано улосчизэс, Совето Союзысь Героез Александр Сабуровез данъяса синпелет усьтӥзы. Азьланяз отысь шор площадьын нимысьтыз аллея кылдыны кулэ. Туннэ ортчем ужрад сярысь Валентина Русаева. Александр Сабуров, Совето Союзлэн Героез, вордскемын Сарапул уездысь Ярушка черкогуртын. Егит дырысеныз висъяськылӥз азьмынӥсь луэменыз, адямиосын кивалтыны быгатэменыз. Ож аръёсы кивалтӥз Украинаысь, Белоруссиысь, Брянск но Орёл улосъёсысь партизанъёслэн огазеяськонъёсынызы. 69 ар ортчыса но дано улосчимылэн подвигъёсыз эшшо но вылӥ дунъясько. Сое данъяны вуылӥзы элькун кивалтӥсьёс, озьы ик солэн матысь чыжы-выжыез генерал-майор Георгий Сабуров но. Али со Москваын улэ. Виделся я с ним до 10 класса один раз. В 45-м году, когда война закончилась, Александр Николаевич, ему было 37 лет, молодой, бравый генерал, высокий, статный, вся грудь в орденах, с молодой женой Инной Марковной приехал вот в дом родителей на Восточный посёлок. Та синпелет Сабуровез гинэ ӧвӧл, ожысь берытскымтэ мукет улосчиосмес но буре ваён луэ. Соосты люкаськемъёс чус улонэн тодазы вайизы. Александр Сабуровлы синпелет усьтыса гинэ та уж уз дугды. Туннэ солэсь нимзэ Ижкарысь одӥгез ульчалы сётэмын, сое данъяса ёросысь музей-сэрег но усьтыны чаклало на. Азьланяз синпелет лэсьтыны чакласьком, со партизанской соединениен кивалтӥз бере, ведь. Сыӵе ик со территориын но, Первомайской школалэн территорияз, кызьы али лэсьто тӥни, кызьы соос улӥзы музъем улын, маин соос воевать каризы, маин соос дӥсяськемын вал, маин соос сиськизы. Дано улосчизэс данъяны ёросысь пичиез но, арлыдоез но вуылӥз. Ас вакытаз Александр Сабуров сярысь калык пӧлын бадӟым валэктон уж нуиз Мария Ишматова но. 69 ар ортчем бере ведь пукто сыӵе памятник. Вот милям сюлэмамы со али кадь ик вот туж бадӟым, ну, тодэ ваёнъёс, шумпотон туж бадӟым, о ведь. Вот озьы мед луоз азьланяз но. Завьял ёросысь потэм ньыль Совето Союзысь геройёссы лыдъясько. Туннэ Сабуров Александр Николаевич понна выль синпелет усьтэмын. Нош кайта, Быдӟым Вормонлэн 70 ар тырмонэзлы сӥзьыса, та интыын эшшо куинь синпелетъёс пуктэмын луозы на. Валентина Русаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Пушкинской урамлэн ог люкетэз Советской ульчаысен Киров ульчаозь ворсамын луоз. 19 часысен 23 часозь ортчоз Вормон нуналлы сӥзем парадлэн берпуметӥ репетициез. Та дыре троллейбусъёс но автобусъёс мынозы Удмуртской урамтӥ. Праздниклы дасясько ёросъёсын но. Шарканын уно ар ӵоже ожмаськем улосчиоссы сярысь уж кагазъёс люказы. Табере соос дуно синпелет выллем. Та нуналъёсы пиналъёслы, егитъёслы вордскем музъемзэс гажан мылкыд пыӵатон ужын кутӥсько. Нош туэ ёросын эшшо одӥг бадӟым уж борды басьтӥськизы. Ожгар данлыкъя синпелетсэс тупатъяны кутскизы. Таяз аре ми туж бадӟым уж лэсьтӥськом. Милям вань районной бадӟым памятникмы, памятник победителям. Ну, кӧня ке со, так сказать, трос ар коже бырыны кутскиз, и ми заказать карим выль памятник. Туж дуно памятник, бронзовый памятник. Вот, значит, таяз аре пуктом выль памятник. Нырысетӥ пӧсьтолэзьысен шуныт электротыл чагыр эстӥськон, вуэз пыртон но поттон понна дунъёс будозы. Дунъёс йылэмлэн валтӥсь мугъёсыз — уждунэз будэтон, азьвыл аръёсы ыштонъёсты берыктон. Таӵе воштӥськонэз Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, быдэс Россиын улӥсьёс шӧдозы. Электротыл но шуныт понна 4,2 процентлы тросгес тыроно луомы. Чагыр эстӥськон понна дунъёсты ар кутсконын кадь ик кельтыны курыса вазиськемын вал, но тарифъёсъя федерал служба солы пумит луиз. Кӧнялы будозы дунъёс, али тодмо ӧвӧл на. Вуэз пыртон но поттон понна дунъёс элькунамы шорлыдын 4,3 процентлы ӝутскозы. Гужем шорын будозы автотранспортэз штрафстоянкае нуэм но отын возем понна но тарифъёс. Ижкарысь Кузонозь Казанёзь самолётэн вуыны луоз. Рейсэз усьтыны чакламын 1-тӥ пӧсьтолэзьысен. Кӧня пол арня ӵоже самолёт лобалоз бускель элькунэ, тодмо ӧвӧл на. Радлыкез берлогес тупатэмын луоз. Вераны кулэ, та дырлы Ижкарысь самолёт рейсъёс радъямын ни Кирове, Самарае но Нижний Новгородэ. Туннэ радиолэн нуналэз пусйиське. 1895-тӥ арын Александр Попов радио пыр нырысьсэ герӟет юнматӥз. Дыр ортчыса, та усьтон ивор вӧлмытӥсь сӧзнэтлы пӧрмиз. Трос тодосчиос веразы, телевидение но интернет кылдэмен радио пумен быроз. Но соос янгышазы. Туннэ но котькуд юртын, котькуд автомобильын вань радио. Дыр ортчыса, Александр Поповлэн усьтонэз азинске гинэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын но кык нимаз ужась радиостанциос кылдытэмын. Огзэ кылзыны луэ радиоприёмникъёсысь, мукетсэ интернет пыр. Эфирын нырысетӥез удмурт интернет-радио. Удмурт интернет-радио ужа ини куинетӥ арзэ. Уен-нуналэн отын чузъясько «Мынам Удмуртилэн» шыкысысьтыз кырӟанъёс, программаос, тунсыко куноосын вераськонъёс. Удмурт кыллэн интернет вотэсэ выжонэз — со бадӟым вамыш. Удмурт кылэз кылзыны али вань луонлык дуннелэн котькуд сэрегаз. Со ӵуказе нуналлэн перспектива шуыны луоз, малы ке шуоно, егитэз но, пересез но туннэ тросэз интернетын пуко, тани телевидение сярысь ке верано, тросэз шуо, что интернет телевидениелэн ӵуказе нуналэз луоз, со бордын шуыса. Радио сярысь ке верано, со но дыр озьыгес ик луыны быгатоз, и та ласянь асьмеос, удмурт радиоын ужасьёс, ну, азьпала учкыса вамыш лэсьтыны быгатӥськом шуыса верам потэ. Удмурт кыл дуннелэн котькуд сэрегаз шуыса ум пӧяське. Та нуналъёсы Android но iOS сӧзнэтын ужась смартфонъёслы, телефонъёслы нимысьтыз приложениос кылдытэмын. Соос пыр удмурт интернет-радиоез кылзыны луэ котькытын: дорын но, сюрес вылын, чорыган вакыт. Интернетэ потыны луонлык гинэ мед луоз. Та радиолэн пуштросэз но мукетгес луэ. Азьвыл программаос сяна тодматскыны луэ чылкак выль проектъёсын но. Ми сыӵе эскерон площадка выллем сое али лэсьтӥськом, интернет-радиос, малы ке шуоно, кыӵе выль межпрограммкаос, выль программаос, проектъёс нырысь лэсьтӥськом, кылдытӥськом соосты, собере ог толэзь кык соос бергало интернет пыр, и собере ми сое быгатӥськом ни учкыны, дунъяны, кельшымон ке, и басьтыны FM вещание. Выль сезонлы удмурт интернет-радио ог куинь выль проектъёс дася. Со лэйкыт тулкымъёс вылын крезьгуро бичет, ток-шоу но аналитикалы сӥзем радиопрограмма. Юргис Алексеев, Александр Бикузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.